Tabukni jorao sago lekha pora kwrwi hinkhe borok hinjakya. Swrwngnani bagwi rwngnok kaham nango, lama kaham nango. Rwngnok kaham tongphano lama hamya hinkhe swrwngwi maya wngwi thango. Abo hai jwngjalo kwlaijak Tulashikhar RD block ni bisingo kwlainai Baira Deba kamini lukurok. Thangnai bisi kolokmano bongni parani jaijor swnamjakya tongmani, tabukbo swnamjakya kho. CPM ni jorao waire wai saka koikha jaijor swnamwi rwdi hwnwi, phiyaba borok swnamwi rwjakliya. Abo hai khe sanmang sanmang rwjakya wngwi hapang swlaijakha. Haiphano se tabukbo swnamwi rwjakya kho. 2018 bisio cholo paltai hwnwi IPFT BJP hapang khaka. IPFT BJP hapangbo bisiktam kaui thangkha, tabukbo swnamwi rwjakya kho Baira Deba kamini jaijor. Aroni lukurok belaino joli raijak. Swrwngna thangtini o thangwi maya, bazar hati o thangwi maya, bol pharwi chanani bagwi phano thangwi maya, jaijor kwrwini bagwi. Watwi ni jorao hwnkhe belaino jwngjal a kamini bororok. Abo hai hwnwi kok silchaui khe Baira Deba kamini lukurok. Mo lama biyang thangmani mo twi kotorma watwi rok phuru bo hai khe lai sulai norok oro lama. Mo watwi phuru ba iko, haino iko, kuno pul kwrwi ba chwrai rokno bui okra rok par khailaio, twi tor phuru rok khai rom rom lai abo hai khe. Family rok tong yango? Bwswk family tong? Bwswk? 70 family tong. 70 family tong. Hwnkhe sak hamya rok wngkha hwnkhe bo hai rok khai sak ham nok rogo thanglai? Twi rok tor phuru rogo hwnkhe. Twi rok tor phuru wngkha hwnkhe iko yang twi thangmaya hwnkhe ayang oino bolong twi rogo iko yang twi lama tong phubuknai lama twi thang tei. Moni khai tei kuno bridge rok yang kwrwi da? Yang khai kuno bridge kwrwi oro khai. Yang twima twi no malai na? Yang twi malai. Kosto khai kosto yang twi ma thalai ta? Twi rok tor phuru hwnkhe bar maya amtwi rok da? Twi rok tor phuru khe bar maya. Aheno no halai ma tong ta. Lama pul no tabuk bo chwng maya. Chwng tabuk himwi maya, thang maya bazar o, thanani chwng bwrwi cherai thanani himnani kosto. Bazar bo thang maya, thanani twi kotor bo thang maya, chwng borok bo cherai thang maya bo. Chwng bo bol tanai bo thangwi phalainani thang maya. Mai sumnai bo thangwi phalainani thangna maya. Borok bwrwi se bo twi kotor par maya kiri bo thang raya. Chwngno lama pul ridi, lama chwngno pul ridi. Chwngno pul sano. Tabuk simi chwng pul sanmani chini kosto, chini busuk bwsa thang lasu khainani bagwi bo maya. Busuk bwsa bo porinani school thangnani bagwi lama thang maya wngo. Chwng abo pul kaisa no sano. Chwng tabuk simi san maya. Rinai hino riya, rinai hino riya. Tabuk bo maya, tabuk bo riya. Chwng tei busuk bwsa san chwng nala. Norok sak samni yago thaka. DM, SDM rokni yago bo jaga bo jaga rok no thaka. DM rok yago bo rikha, rikha. Kun jaga se pata se kwrwi kha tabuk bo. Oi chwng pul kwrwi khe to chwng wngya. Mo tongma cherai khwnai school thana hwnkhe to twi kotor bar maya ma thaya. Joto digino mairum nwng oro kotor delivery tongo, rugwi wngo, hwnkhe chwng oro bridge se kwrwi hwnkhe gari bwtwi phainai. Hwnkhe chwng mo adha kilometer se wngya mo Tulashikhar bai. Bazar kuno aswk sampa se. O twi ni kejab thana khai chini borok onek no bibranto nango. Chwng o yang de bolong tei prom tei thangkai guluk thaka prai adha ghonta nang tei hin thangkhe 1 ghonta nango, thang phaikhe 2 ghonta nango. Ei problem o tongwi twi kotor bo chwng somoyo twi kotor school cherok ma thaya, somoyo twi kisa phuru chwng bamwi rok ma laribo. Amtwi rugi to teibo serious wngo. Kwrwng swrwngnai rok le bwtwi khe laisu? Abono twi kwbang khe to thang maya. Hwnkhe ba o yang twi hatal twi ma thango. Gurogwi hwnkhe niji borok tun ma rio amtwi ta. Chwng him thana khai prai 1 ghonta nango. Thang pai hwnkhe prai 2 ghonta nango. Hwnkhe chera bo kotor twi tor khe thang maya thango school o daily gap bang thango. Am hai ta. Jodi mo bridge jodi maya hwnkhe chwng lama chwng kaisa andolon khainai, chwng road block ma khainai. Abo hai chwng. ADC hapangni sorkar rokno nong kono koimung rok da tong? Chwng to ADC hapang to borok to tabuk kwtal kwtal phaikha. Chwng bono to, borok to bong tini to tongo, tini tongphano chwng bono kono jaga no chwng rikha, koimung rikha. Tabuk Mebar Kumar sir no bo rikha, chwng bo rikha, borok kono saya. Agi rogo bo jaga bo jaga thangwi moni bagwi Norok kagoj kotor rok kuno Onek hapang to onek phaio, onek thango swlaio phaio. Hai phano si ko riya, rikha, onek jaga ni rikha. BDO rikha, DM bo rikha, hingke borok kuno protest khaya. Chwng chongmani mo vote wngya mo jodi bridge wngya khe chwng chongmani chwng tei vote riya. Bwskangni. Bwskangni election o chwng tei vote riya. Abo hai. Nwng kamini mung khe? Borebil kami. Dara ni mung khe? Ani mung da Santosh Debbarma. Panchayat hingkai ang khe tabuk Badalabari tongo. Ani hingkai ang tabuk yang Borebil nang se phaiba. Panchayat khai Tisingram. Twini bepar twiwi chini cherai khwnai rok kunu lekha pora ni subida manya. Er mote chwng asa jawa khai manya. Somoi din hajira khainai rok bikal dige mairung paina thang khe twi kotor khe mairung mankhe mai masa ma thu. Ei obostha to chini para. Ekhai tini bol philnai rok bo tini cycle ni tini thangwi asa jawa khe bazar sodai thang manya. Ei guri thana prai ontor 5 kilometer guri thana. Abono chwng mo chini oro prai 70 poribar tongo, sei rokom chwng osubida bukto bukgi tongo. Abono chini oro chwng pulni dorkar. Norok sikang rogo kuno koimung bwlai rogo haba nok rogo ri dari. Rijak no iko mono. Samno rimani abo? Chini mo DM o thangwi rijak tongo. Khwaio da? Khwaio. Hingke o DM rok khe tamo rok saka? Iko tabuk borok kunu ullekh kwrwi ta, je mo je application mole kunu borok ullekh kwrwi. Koi mas rok wngkha? Prai bodoi mas tairek wng tongkha. Karon 2006 salni simi chwng mo pulni bagwi chwng onek chini mo gramni borok chwng try khai tongkha. Er moddhe bo kunu tabuk mane government kunu aboni bagwi tottobidan nahaya. Jar phole tini chwng mo application khaikha DM ni thani, erpore tabuk bo mo DM kunu mo pulni bagwi ullekh kwrwi. Neta montri rok borok no bai kunu ullekh kwrwi borok bo. Norok borok thani bo sankha? Sankha. Tabuk norok bwskango tam khlainai, tam yapri sena? Chwng jodi ono mo koyekta din, mo koyekta mas ni bisingo mane kunu emon ekta chwngno asas khlai khai, chwng hoito block deputation chwng khainai.